Bismillahir Rohmanir Rohim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Arfat Khan. Aijja bicibbar, 12 tarík September 2019. Aijjar hóbor óilde Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonore Arkan Times or torfóttun tehe dilor sáñte cúkuriya. ICCPR habosore maniyore ICCPR or bútore dec bone fán sain dostok dibor zorurot buli Parliament mocuwarat MP Daw Thandai ye dorhás hísabe mocuwara tuli aiccé dé yíanore NLD hókumotor MP ókkole razinama ói mocuwara goijjé dé óileyo Bormar zalem military ókkole Bormar hókumotor uore lusanit foóñsibo hoi inkar gorí naummid deháiye dé asé. ICCPR hoóde International Covenant on Civil and Political Rights, duniyabi international kanun hísabe civil right hoóde decóitta óibor hók edde political right decóre siyasi goríbor hók, zendilla ekkán decót óiye lóti dec yíanor miras hísabe hók hísabe azadi fade endilla hókumotóttu gorí dibolla dec bidec loiyóre mili dostok gorí razinama óde UN Security Council or lamat asé dé dhái. Decóitta óibor hók hoilé decór bútore asé dé ítara nizor decót mazé jan falana gorí fare fán, hókumot gorí fare fán, azadir sáñte dórmo gorí fare fán, azadir sáñte ze honó zagat zai fare fán, gulami zindigit táa no fore fán, zulum zindigit táa no fore fán, insani hók loiyóre ek dhái loi ek dhái fúañti forók no gorí, fúainna insani hók loi duniyabi kanun maik solon de endilla siyasir hókumotor hókot mazé fottí ekzone siyasir party ókkolore bút di fari, azadir sáñte hoi faron, hóbor ola dhái ókkol ek zagattu ek zagat zai faron. Decóitta ekzon ze honó ekzonore bút diyé dé óile kanun maik dec yíanore hókumot gorí faroya bonon. ICCPR ore 1960 or Decemberot UN or mocuwarat mazé faisala gorí dec ókkol 170 diyane razinama óiye, ére bútore sóuwan dece aij foijjonto razi ói sain dostok diyé dé nái, Cina edde Cubáyo asé. Ar 19án dec Borma óite aij foijjonto tái giyói, ziínor uore Bormar zalem hókumote inkar gorédde asé. Bormar zalem hókumote larái zulum decóitta ókkolore gorédde óite Rohingya ókkolor uore genocide zulum goijjé dé emozin dec bidecór sipor karuwait foribó dé yíanolla Bormar zalem military Tatmadaw MP ókkole inkar gorí naummid dehádde buli hóbor ókkolot leikké dé asé. 11 tarík September 2019ot Bormar zalem military Min Aung Hlaing Mandalay State or Shan Eta cóoror elakat asé dé Jompeli mosjidot Borma thiañ 30 lak soil, tel, dana keccúre dan gorí Bormat mazé tákoiya ókkol fúañti mili kanun maik ettefakor sáñte tákedde óile dec torki óibo hoi taksire óde gorure bage há hoi mesal di zalem military Min Aung Hlaing e decór bútore keccú drama gorí Islam dórmo manoiya ókkolore keccú thiañ foicá dan diye fán gorí duniyair zalem hosúr bonor bútottu foijjé dé yíanore buzáibor kucíc loi gom kúalar buli Arkanot házar házar mosjid modorosa ókkol báñgi luksán gorí félaiyé. Wafes hókumotor torfóttu bañdí diyé dé nái, bañdíbolla ezazot diyé dé nái. Aij foijjonto mosjid modorosa ókkol tala maijjá. Ar Arkanot soledde larái fosad zulum ókkol Mog bagi AA edde Bormar zalem military larái zulumor mazé Mrauk cóoror elakat Mogor zadi ókkol fora ókkol luksán óiye hoi tará hóbor ókkolot zanadde endilla. Kacingor KBC ukata nize baze Amerikar President Donald Trump loi dolo óilde ére Bormar zalem hókumote koum forók gorí, dórmo forók gorí, Christian dórmo manoiya keccúreyo zulum gorédde asé buli duniyair muúntu zanailde yíanor uore ar muúntun aiyédde 2020r bútor karuwailla óit fare hoi. Ekku fúañti zalem military Min Aung Hlaing e Mabatar Tojar Wirator Punji Cong hoiyóre asé dé Masuring Cong Thaikot edde Sing Maike hoi nam asé dé Christian dórmo manoiya Catholic ókkolor church ekkánot gilde asé. NLD hókumot uçí ai Bormar zalem militari Min Aung Hlaing foila cúrut endilla Islam dormo, Christian dormo, Buddhist dormor manuya ókkolor dormor bilding ókkolot giyé dé yían duniyabi hosúr bon boni dhor foida óiye dé hálot hoi kessú hóbor ókkolot cekayet gorédde yó asé. 11 tarík September 2019ot PKSF mocuwarat Bangladecór Foreign Minister AK Abdul Mumene Bormar hókumot Rohingya ókkolore etminan ófan gorí nodiyat Bormar hókumot nakamiyab ói táki ar Bangladecór hókumote Rohingya rifuzi ókkolore bolazuri gorédde nái, voluntary hísafe nizor issá maik wapes zaibolla Bangladecór hókumotor eçe hottún hámica toiyar asé dé endilla Rohingya rifuzi ókkol voluntary hísafe repatriation óibar asé dé yíanore saibor zorurot buli hoi eke eke duibar foijjonto Bormar hókumote oficial duniyair muúntu zanai dileyó aij foijjonto ekzonó Rohingya ókkol giyé dé nái. Ar BBC r ripotot Rohingyar fara ókkol aij foijjonto Bormar zalem hókumote báñgi feledde asé, Rohingya ókkol wapes zaile keén óibo hoi sual goijjé dé yíanot Rohingya ókkol wapes zai baade soón sa buli. Mogor 2 bosóror uore foijjonto Rohingya rifuzi ókkol miliyon hañsáhañsí Bangladecót asra tokiyot loiyé dé iín dukkót asé dé endilla Bormar hókumote zanor hefazotolla óite thairanta hók, citizenship hókolla karwai gorédde nái, iín nogoríle repatriation óibo dé yíanot biccác hom dé endilla. Aró Bangladecór hókumotor torfóttu kemor zimmadar kessúre Bormar ékule bañdí raikké dé rifuzi kemor hálot ókkolore saiyóre nize baze tazarat gorí fare fán nizaibor karwai gorédde yó asé buli hóbor ókkolot hoiyé dé yíanore Daily Star, BD News 24 hóbor ókkolot leikké dé asé. 42 lombor baror UN Human Rights Councilor mocuwara September 9 tarikóttu lóti 27 tarík foijjonto soledde ére Bormar zalem hókumotor uore Arkanor Rohingya ókkolore genocide zulum gora, aij foijjonto Arkanot lorai zulum zari raká, Arkanot óite Kachin State, Shan State zaga fozagat lorai fozat ókkol gorí decóitta ókkolore bena hosúri zane fúrai fela elzam ókkol sabut ókkol loi hás gorí fact finding missionottún riport nelai dil dé ére Arkanor Rohingya ókkolore Bormar zalem hókumote genocide zulum goijjé dé sabut ókkol tuli IIMM or zimmadar Nicholas Koumjian zulum goróiya Bormar zalem hókumotore aij foijjonto sáza nodi dec bidecor international community ókkol insani hókor dhai ókkole nakamiyafor sáñte sai táikke dé yíanot joldi karwai goríbolla zorurot hoi keisor toiyari gorí inquiry goríbolla toiyar óiye dé yíanot Bormar hókumote sabut ókkolor uore ar Rohingya ókkolore genocide zulum goijjé dé yíanot inkar gorí nofaillé yó fact finding missionore Bormar hókumote goiccé dé nái ar IIMM ore yó Bormar hókumote gosíbo dé nái. IIMM or karwailla UN or torfóttun dollar 26 miliyon estemal gorí Bormar hókumotor uore sifdi karwai goríbolla bajet lamai di karwai gorédde yíanot Bormar hókumot dimokresir uzu bodoli aiccé dé ére Bormar hókumote nizor decór bútore ki gorí zar nozar yíanore nosai Bormar hókumotor uore ettorfiya sif dedde buli ar IIMM or zorurot nái hoi Bormar hókumote IIMM ore bilkul gosí nofaribó buli Bormattú foóñiccé dé ambassador Kyaw Moe Tun e hoiyé dé asé. Mogor Bormar hókumotor eçe hottú endilla inkar goijjé dé yíanot yar age fact finding missionore inkar gorí Bormar bútore zulum goijjé dé genocide zulumor sabut ókkol saibolla UN or special envoy Miss Yanghee Lee re óite Bormar uzu visa nodi bon gorí Bormar bútore sabut ókkol mithá felaiyé dé asé. Fact finding missionottúno report ókkol, sabut ókkol 2011 óite zulum gorédde iínore nelai di IIMM or mazé foóñiccé dé yíanot Bormar hókumot háribor rasta notákile yó inkar gorédde yían aró hosúrit fori ait fare buli hóbor ókkolot leikké dé mozin zana giyé. 11 tarík September 2019ot Arkanot Bormar zalem military loi Mokbagi AA loi lorai fosad ókkol Cokto cóoror elaka Tombue edde Dabru farar mazé dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol, lancor ókkol mari fosad óiye dé asé. Fosad ói military themma 55ottún Farar uzu góliyóre farailla 20 zon hañsáhañsí bon gorí nigil goi de asé. Ar larái fosad soille de zaga ókkolot din bodin mora lac ókkol fadde asé. Mrebung cóoror elaka Kendokrit mazé dui zonor mora lac faiyé de, endilla en cóoror elakat mazé yó ek zonor mora lac faiyé de asé. Bormar zalem militarir torfóttun bumucók Zomintunge Mog bagi AA dhaye maijjé hoi Mog bagir AA r uore elzam lagaiyé de, endilla Mog bagi AA dhair hoibór zimmadar Kaintukkaye Bormar zalem militarir torfóttun maijjé de buli inkar gorí hoiyé de yó asé. Aij foijjonto Bormar Arkanot mazé larái fosad zulum ókkol soledde ére olfo kessú basi asé de Rohingya ókkol din bodin dhorot ar sintat buli hóbor fa giyé. 11 tarík Septembor 2019ot Bangladecór Dhaka Narayangonjor passport ofisor dháke Rohingya ókkololla zormoni gondó hoóde birth certificate ókkol banaibár cót modot goróiya ókkol só zonoré bon goijjé de asé. 2 lombor RAF-or zimmadar Commander Muhiuddin Faruke Rohingya refugee ókkol passport fafán gorí de de case hísafe Bangladecór hókumotor torfóttu karwai gorí zaibo buli hóbor ókkolot leikké de asé.